Yagra sabo? Yagra sabo? Misilo sabo? Debra sabo? Logio sabo? Sabo? Joto pase. Tebo pase. Joto pase. Tebo pase. Kami kami. Hapung hapai. Twima twisa. Jotoni khayo. Jotoni khayo. Joto thayo. Kami kami. Jotoni khayo. Jotoni khayo. Logibo sabo? Logibo sabo? Sanna sabo? Dophani bagwi leader kaisa. Kami kami. Omorpuro, Bishalgoro, Kanchanpuro, Khoyarpuro, Mohanpuro, Udaipuro, Omorpuro. প্রতিশোধ তাড়িয়ে দিতে হবে। বাংলাদেশ থেকে অবৈধভাবে যারা ত্রিপুরা রাজ্যে এসেছে, তাদেরকে অতি সত্বর তাড়িয়ে দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন, আরে নইলে বিক্ষোভ, আরে নইলে মিছিল। Bubagra long live. Tripura বাঁচাও! ভারত বাঁচাও! অতি সত্বর ইলিগাল মাইগ্রেন্টকে পুশ ব্যাক করতে হবে। অবৈধভাবে ত্রিপুরাতে ঘুষপেটকারীকে তাড়াতাড়ি পুশ ব্যাক। Hambai, tini belai khe jora kaham. Chwng o jorano agini simino chwng o jorano naisingwi tongmani, o jora tini mankha. O belai kheno jora kaham wngo. Chini bagwi hwnkha hwnkhe, tamo hwnkhe o jora manmani bagwi India government no belai khe hambai ma rio. Tini Kashmir ni je gotna o je gotimani, oboni twi no tini obo chengse phaimani. Obo bo jara Kashmir o thwinai rokno bo, borokno bo bongni atta santi tongthung, abo bo chwng obo Ishwar ni thani diyaio, tamni hwnmale tini borok oro thwikha, o thwimani bisingtwi khaino je illegal immigrant ni kok kase phaimani belai khe borokno bo hambai ma rio. Tini wngkha chini oro o charta block no twi nai, charta block obono Mandai block, Belbari block, Jirania block, Khayarpur block. O charta block no twi nai chwng oro tini mass rally khlai oro o thanai, SDM o deputation rinai. Chini deputation ni memorandum chwng submit khainai, memorandum submit through chini mukhyamantri no chwng rohornai. Jahate chini oroni Tripura rajyoni illegal immigrant no doti doti chini to khainai, push back khlainani bagwi nai chini o demand. Chwng oro tabuk wngkha bo Jirania IS, o Jirania IS ni himwi thangwi nai chwng prai 2 kilometer wngano, 2 kilometer SDM no aro thangwi deputation rwnai. Madam, tabuk to mo rally khaimani. Riwi Kolapata to, tam Kolapata wngnai. Tabuk chwng to SDM obo wngkha party twi khlaio. Obo wngkha party ni mane block, block twi khlaio. Block twi khlaima bo SDM no rigranai. SDM o rikha SDM ni hoito through mukhyamantri no rohor tongo. Tripura rajyoni head sabo mukhyamantri. Mukhyamantri no o Tripura rajyo o sabo oboidho bhabe haphaikha Tripura rajyo o. Bangladesh wngthung, Myanmar wngthung, jesa rajyo, jesa desh ni phano wngthung, chini to khai doti doti tikhlai rohodi, obo to demand tongo, obo to mukhyamantri no aro sogwi nai, karjokari sab khainai, mukhyamantri no khainai, hwnkhe tamni Kolapata wngnai ba, obo to Kolapata wngnani kok no kwrwi. Chini oro district wise, district wise Tipra Motha hoite district wise joto jaga no riwi tongo, joto jaga no riwi tongo, tabuk hwnkha hwnkhe charta o district o rinani hwnkha hwnkhe charta bo kwlaio, block kwlaimani bagwi nai charta block no oro submit wnglaikha. Separate separate bai chwng kheno khlaikha. O Khumulwngo khlaikha, yango Takarjola khlaijakha, yango Mandaio khlaijakha, omo hai to separate separate no tini separate wng phano taisa kuthum laiwi nai, obo hwnkha memorandum ni madhyome khlainani bagwi nai tini nongkhor laijak. Obo kunu Kolapata wngla. Ar Tipra Mothani central ni hoite sara Tripura rajyoni kaisa mass gathering nani thang tongo, amo hwnkhe 14 tarigo. Abo khe 14 tarik wngnai. Abo hwnkha hwnkhe chwng nini Rajyapal through nini Pradhan Mantri ba Home Minister, omo hai khe rohorjaknai. Abo tang Kolapata wngnai ba. Kolapata wngya, Kolapata ya. Obo nwng grass level o nini primary hoite para hoite kis khlai de hai se prochar mas ma khlainai. Jeswk prochar bangba aswkno chini bagwi kaham wngnai. Tamni himale chwng o din o salno manani bwswk kok tukha. Chwng agini simino salai phailaijak je obo chwng tinibo o kokno sanai chwng je Indra Mujib chukti no sonman rwui no, Indira Mujib chukti ni o 1972, eke 71, 72, obo, or obo o cut off year no romwi no tini illegal immigrant no oro push back khlaijak thun, chini demand abono tongnai, chini demand abono tongnai, agini simi no sai phaijak bideshi bitaron korte hobe hinwi nai. Bideshi bitaron korte hobe hinwi nai, chwng abo wngliya hinwi no, khlai maliya hinwi no, chwng alada raijo bo sankha, alada raijo sankha, Tripura Motha hoite Greater Tripura Land sankha, hwnkhe tabuk o sujuk alada taisa chwng manphirukha je bideshi bitaron korte hobe. Oboisoi obo chini je borok Tripura rajyoni Tripura basi rok oboisoi ago phainani dorkar. Oro jat pat nangya. Jara Tripura basi borok sa agugwi ma phainai. Tamni hingkha hingkai oi Tripura rajyo o bideshi rok phaiwi nai. Jara oboidho bhabe phainai rok. Oro tam, oro chini Tiprasa bwrwi rokno gang rape khlaikha, dorson, gonodorson khlaikha, chini manthai sokthai hoite segwi chai tongkha, chini ST quota hoite segwi tongkha. Chwng aborokbo nainani oboisoi dorkar. Tabuk gari gura hoite arambo khainai. Oro gari gura borok chini borokni je facility tongmani, je Tripura rajyoni borokni facility tongmani, obo jotono book khai tongkha. Je somoyo ei Tripura rajyoni bideshi bitaron khlaiyano, a somoino Tripura rajyoni Tripura basirok aphuruno develop wngano. Aboni bagwi manoniya mukhyamantri ni thani ani request tongnai, tai chini request tongnai, doti doti khlaiwi o illegal immigrant tongnai rokno doti doti chinnito khaiwi push back khlaijadi. Ar tai kaisa nongni through thik ani kobongmung tongnai. Aro o tabuk tamhinani, jara returnees party rok, jara bolongni hinwi kok salaio, bolongni jara returnees wng phainai rok nongni oro tongo, NLFT tongo, nini oro o ATTF tongo, nini oro Tiger Force tongo, tam tamo jani tongo oro bo. Tabuk jara kwtal returnees phainai rok, sak bedok phainai rokno ang ani kobongmung tongnai, norok bo thansa khlaiwi nai, norok bo thansa khlaiwi nai, obono twi demand khlai di, nongni bo kwrak shokti gat sokto, nongni bo sokto wngkha hwnkha hwnkhe chini party twi bo jodi sokto wngkha hwnkha hwnkhe abo belai khaino kaham wngnai, nongni bo kwrak kha, chini bo rak kha, ar chini jara party khlainai rok, jara rajnoitik khlai tongnai rok, nwng oro o kwchak kwkhrang ta hindi, flag ni colour ta naisidi. Oro wngkha chini kaisa, chini rangchak khai sal, obo rangchak khai din manmani jorano kebo ta keple di, obono chwng karjokari khaina se nangnai, chwng abo chap sristi ma rinai, chwng chap sristi ma khlainai, joto tok chwng chini andolon tornai, joto tok chwng chap rwnai, aswkno doti doti action wngnai hinwi ang mone khaio. Ar tai kaisa hwnkha hwnkhe norok bo ayang side by bisa khaikha, chwng obo rajnoitik twi side by bisa khaikha hwnkha hwnkhe ulo jodi action nahajakya hwnkha hwnkhe ba nahajakya phano, nahanan phano swkang jodi obo sorbodoliyo boithok achuknani hwnkhe sorbodoliyo boithok oboisoi achuknani dorkar. Sudu oro rajnoitik bodol baiya. Tabuk nongni returnees party dol tai oro rajnoitik jara khainai rok, tai oro rajnoitik khaiya rok NGO tenjiu tongo, nini buddhijibi sikito somaj rok tongo. Borok bai bo miliwi jodi sorbodoliyo boithok achuk laiwi tamo khlai man, tamo khlai maya, bahai khe khlainai, bahai khe khlaiya. Age je oro tosil kachari hoite arambo khaiwi nai, court kachari hoite arambo khaiwi nai, oro nini SDM hoite DM hoite arambo khaiwi nai, je illegal babe kagoj potro khlai tongmani oboidho babe, oro nini oro Aadhaar card wngkha, nini oro voter I card mankha, Bangladesh o bo vote rio, Tripura rajyo o vote rio, Bangladesh o bo bank balance tongo, nini Tripura rajyo o bo bank balance tongo, amtwi rokno bahai khe naituk tikhlai nai, bohol naino bo surche, aborokno jodi sorbodoliyo babe achugwi nai, step by step swilaiwi, obo hai khai khe wngnai, obo hai khai khe wngnai, nini thani thaisa, bini thani thaisa khai khumbui akoi, obo jodi khumtang sukha hwnkha hwnkhe oboisoi o khumtang mwchangnai. Tamni hwnkha hwnkhe le barsa kwrwi bo khumtang mwchangya. Masa kwrwi bo atursa pungya. Aboni bagwi nai oro jatre potre kok salaiyawi nai phadi thansa khe yapri barok di, oro kwchak kwkhrang hinai nai thansa yapri se hinai nai nong through de ang kobongmung nai. Hambai.